konjić Blistavko. Peppa i George igraju se u sobi. Dinoso! George, moraš ostati na svojoj strani sobe. Ovo je tvoja strana, a ovo je moja strana. Nemoj prijeći nevidljivu crtu. Poštar! Dobar dan, gospodine Zebra. Dobar dan i vama. Imam nekoliko pisama za vas. Ima li nešto za mene i Đorđa? Bojim se da nema. Sva su za mamu i mene. O, Imam još i paket. Vjerojatno kocka armiranog betona što sam je naručio. vidi koliko markica ima. To je zato što je doputovao iz daleka. Doviđenja. Bok, bok! O, tu piše da je paket za Peppu i Đorđa. Jupi! Gledaj, mama, paket za Đorđa i mene. I pismo je na njemu. Dragi Peppa i George, ovo je poklon za vas dvoje. Voli vas teta Dora. Teta Dora živi jako daleko, u drugoj državi. Što smo dobili? Ima kotače. Nije to auto, George. Ima i noge. To je stolić. Ima i rep. O, stolovi nemaju rep. I ručkica je tu. Što bi to moglo biti? Još je nešto ostalo u kutiji. To je konjić. Daću mu ime Konjić Blistavko. Konjić Blistavko. Konjić Blistavko. Sjetite se, djeco, teta je poslala poklon i jednom i drugom. Trebate ga dijeliti. Dijeljenje je zabavno. Mogu li se prva igrati s Blistavkom? Nek se prvo igra George. On je mlađi. George se voli igrati konjićem. George, ime mu je Blistavko, a ne Konjić. Sad je Pepin red. Ja sam princeza Peppa, a ovo je moj čarobni konj Blistavko. Peppa se voli igrati Blistavkom. Ups! Možda biste se s konjićem trebali igrati vani. Dobro, mama. Ovdje je prilično strmo. Možda biste se trebali igrati u podnožju brijega, a dolje ćete najbrže stići jašući ovo konjića. Jesi li siguran, tata? Nemoj nešto slomiti kao uvijek do sad. Jako dobro znam što radim, Peppa. Pa odrastao sam. Kako ćeš se zaustaviti? Ne znam. Gdje su kočnice? Pametni tata, iskoristio je loku za zaustavljanje. Kakav je to bio glasni buč? Koji buč? Tatice, znaš li da ti je patka na vrhu glave? Da, pa upao sam u lokvu. George želi jahati na konjiću igrački. George ne može pokrenuti konjića. Kad bi bar ovdje bio netko veliki i jak da pogura Đorđa. Ja sam velika i jaka. Ja mogu gurati Đorđa. Odlična ideja, Peppa. George, ime mu je Blistavko. Konjić. Blistavko. Konjić. Znam. S obzirom na to da je poklon zajednički, zvaćemo ga Konjić Blistavko. Peppa i George vole se zajedno igrati konjićem Blistavkom.